Ӗлӗк Ҫимӗк хыҫҫӑн чӑваш хӗрӗсемпе каччисем вӑййа тухма пуҫланӑ. Уяв Питравчченех тӑсӑлнӑ. Чылай ҫӗрте ҫак йӑла-йӗрке манӑҫнӑ. Тутар Республикинчи Нурлат хулинче вара кашни ҫулах тӗрлӗ регионти чӑвашсем пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паянхи чӑваш уявӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Уява тури чӑвашсем Мӑнкун хыҫҫӑн анатрисем Ҫимӗк иртсен паллӑ тунӑ. Чылай ҫӗрте вӑл каярахпа Акатуйпа пӗрлешсе кайнӑ. Ҫавӑнпа-тӑр паянхи уяв та Акатуя ҫывӑх. Тутар Республикинчи чӑвашсем пурӑнакан районсем хӑйсен картишӗсене тунӑ. Кашниех ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкине, теприсем хӗр ҫураҫнине. Хӑнасем кашнин патне ҫитме тӑрӑшрӗҫ, вӗсене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Уяв иртекен вырӑна тапӑ е пухӑ тенӗ. Кунта тӗрлӗ ялти ҫамрӑксем хӑйсен юрри-кӗввипе килнӗ. Нурлатри тапӑра та тӗрлӗ регионти 136 коллектив пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Республикин делегацине Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Олег Мешков тата культура министрӗ Вадим Ефимов ертсе пычӗҫ. Эсир питӗ те хаваслӑ ҫирӗп ҫынсем, мӗншӗн тесен чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, хӑватлӑ чун-чӗреллӗ ҫынсем эсир, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек аякри ҫул акисем хамӑрӑн культурӑнах, хамӑрӑн чӗлхене аталантарса тӑрӑшуллӑ ӗҫлеттӗр эсир. Чӑвашсем уява уйрӑмах хаваслӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа хӗрӳ тапхӑр умӗн утҫи ҫитиччен вӑй илнӗ, ҫут ҫанталӑк туррисене тав тунӑ. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват! Мухтав сире, вӑй-хал паракан ҫӗрпе пӗлӗт, вутпа шыв. Тайма пуҫ сана, сӑваплӑ, ырӑ хӗвел. Ӑсчахсем 100 тӗрлӗ уяв юррине тупса палӑртнӑ. Ҫак кӗвӗсене урӑх ҫӗрте калама юраман. Тапӑра ҫамрӑкки те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Пӗчӗккисем айккинчен киленнӗ, ваттисем вара йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑннине сӑнанӑ, хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсене аса илтернӗ. Чӑваш вӑййи пирки тӗрлӗ халӑх ҫынни тӗлӗнсе ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ. Вӑйӑ карти паян та, пуян та илемлӗ пулчӗ. Шансах тӑратӑп, ӗмӗтленсех тӑратӑп. Кашни ҫулах ҫак уява пӗрле пурте пухӑнса пӗтӗм тӑванпа, пӗтӗм юлташпа ыр сунса хитре пурӑнма Турӑ пиллетӗр пире. Ку уяв пире питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн авалтан пыракан йӑла уява хутшӑнасси. Пирӗн асаннесем юрланӑ, аттесем юрланӑ, кукамайсем юрланӑ. Пирӗн ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан Мерчен ушкӑн пирӗн мерченлӗх. Асаннесен юррине юрлатӑпӑр эпир. Уявра хӗрсемпе каччӑсем пӗр-пӗрне сӑнанӑ. Хӑйсен туйӑмӗсем пирки те шӑпах ҫакӑнта пӗлтернӗ вӗсем. Хӗрсем илемлӗ юрри-ташшипе, каччӑсем вара паттӑрлӑхӗпе илӗртнӗ. Нурлатра та чӑваш кӗрешӗвне килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тутарӗ те, чӑвашӗ те пур кунта. Питӗ пысӑк уяв. Пӗрремӗш раз кунта килсе куртӑм ӗнтӗ. Кун пек праздник пулман, курман. Уяв каҫченех кӗрлерӗ. Чылайӑшӗ кунта ачалӑхри, яшлӑхри тусӗсене, тӑванӗсене курма килет. Сывпуллашнӑ чухне вара вӗсем ҫитес ҫул уяв таппинче тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.